والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله، الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر. إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا إلى روح سيدنا الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدنا الشيخ عثمان المدني، وإلى روح سيدنا الشيخ حسن البنجري، وإلى روح سيدنا الشيخ عبد الصمد الفرغاني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Nah, sambung ulang sedikit. Dan kalima, bahwa jangan sangat tamak dan loba kepada pekannya dan kepada perniagaannya itu. Dan adalah Sayyidina Abdullah bin Umar bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma berkata, "لا تكن أول داخل في السوق ولا آخر خارج منها، فإن بها باض الشيطان وفرخ." Kemudian yang kalima, daripada kesempurnaan kita berniaga untuk memelihara agama, yaitu bahwa jangan sangat tamak, terlalu, dan loba kepada pakannya, terlalu tamak lawan pasar, dan kepada perniagaannya itu, sebagaimana Sayyiduna Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhu berkata, iya, ujar sidin, jangan kamu jadikan diri kamu orang yang awal masuk di dalam pakan. Pakan tu semalam napa? Pasar nih. Karena bila kita pamulaan masuk itu tu, berarti kita semangat banar handak bajualan nih. Jaka bahasaannya tu tamak banar handak, pokoknya harus sungsung, harus dapat hujung nah, harus banyak nah. Nah, itu jadi dalam ilmu tasawuf jangan jua talalu itu. Jangan nomor satu tarus. Dan jangan kamu jadi orang yang akhir kaluar daripadanya. Jangan jua pandudian tuntung. Orang bulikan sudahan. Pian bila bulik? Ayo, kalau ada lagi nang dua ikung lagi manukari barang konon aja. Masih haja orang sudah sunyi sudah, masih haja, masih menjaga-jaga masih. Nah, jam 9 tuntung pasar misalnya. Nah, jam 10.30 ya hanyar bulik. Sampai nang bubuhan nang lampu matian barataan sudah, jaka pasar malam tuh misalnya tuh. Jangan, karena itu dianggap napa ya, terlalu tamak. Nah, maka bahwa adalah Di pakan itulah bertelur syaitan dan di sanalah ia baranak. Nah, jadi pamulaan masuk jangan, panudian kaluar jangan jua. Dan kata setengah ulama, "Man rakibal bahra litijarati faqad istaqsa fi talabir rizki." Barang siapa menjalani laut karana berniaga, maka sungguhnya telah berlebih-lebih ia tamak dan loba pada menuntut rizki. Nah, karena kan semalam kita jelaskan jua, bila urang tuh sampai bausaha manyubarangi laut, lambat datang tuh kan, laut ini kan jaka lawan darat itu bandingannya, urang tuh banyak salamat di darat pang pada di laut. Ini wani mati-matian sudah mancari razaki nah. Kadada talihat lagi di higa rumah, kadada razaki, di pasar saurang kadada lagi sudah, anu, di kecamatan kadada lagi, mau kada mau nih jar saurang harus manyubarang jua pang nih. Kamana rancana? Handak ke Sulawesi jar. Handak, maaf nang malaut-laut lah. Wah, nah iya am ni kanam saurang nang jar nah. Jadi istilahnya, karena kan nih bab kita nih belajar masalah jangan sangat tamak. Urang nang sawat manyubarang laut itu tuh jadi berarti anu banar kadada lagi kah di situ-situ tuh nah. Nah, jaka kita di darat kadada kah? Karena di laut ini nih kada tahu di habar sudah kita. Laut, ombak, inilah ganalnya macam-macam ai, sinyal kadada lagi macam-macam. Munnya datang alhamdulillah, munnya kadada hadangi di pinggir sungai kena. Kalau ada larut barangnya misalnya. Istilahnya tuh nang kaya itu adalah artinya tuh bilang handak mati-matian sudah. Nah, bila urang tuh nang kaya itu jar sidin, maka berarti dia tuh sudah dianggap oleh agama kita berlebih-lebih menuntut razaki. Nah, jaka istilah kita tuh ada haja pang di higa-higa kita tuh ada haja. Jaka misalnya kita badiam di wilayah nang Banjarbaru nih atau di Martapura, di Banjar-Banjar sini ada haja pang, cuma kita karena handak labih, karena handak sini ja. Mayu-mayu saurang haja pang ja, kada kawa sawat nang kaya urang ja. Mun kada mau nih ja ka saurang, insya Allah handak ka Samarinda pang begawi ja. Nah, tajauh tuh sudah tuh. Padahal jakanya di sini jadi haja pang jua mayu makan-makan tuh ada haja. Cuma karena kita tuh handak labih-labih, lalu mau kada mau harus kaluar. Nah, bila kaluar tadi itu dianggap oleh sebahagian ulama kita itu sudah dianggap tamak dalam mencari razaki. Nah, kada jua pang jangan dipadahkan nang berarti kada bagus lah Ustaz lah jar. Tasarah ai lagi sudah ya Allah. Tasarah haja lagi amun kita handak nang mun ada haja nang di higa-higa nang artinya kawa haja bulak balik ke pasar datang haja, misalnya sore datang haja atau misalnya paling lambat malam datang, atau misalnya jua ya tadi kada jauh tuh daripada nang pal-palan kita atau rumah kita tuh misalnya, alhamdulillah. Amunnya kadada jua mau kada mau ai kaluar ya lah. Wa fil khabari la yurkabul bahru illa bihajjin au umratin au ghazwin. Dan tersebut di dalam hadis, jangan dijalani akan laut itu melainkan karena haji dan umrah atau perang sabil. Amun handak bahaji, ayu ja handak nang kaya apa kah, karena itu agama yang lah, nah, rukun Islam nang kalima. Atau handak baumrah, ayu ja handak bahaji, handak nang ke sana tuh, handak baumrah tuh, kadada pesawat, kadada, ada jalan laut ja, ayu ja, itu kada apa-apa, bahasa kitanya tuh ibadah itu. Atau berperang fisabilillah, ayu ja sini manyubarangi laut. Tapi kalau untuk masalah parut, untuk masalah kehidupan haharian, tatambahan razaki nang labih, itu mun kawa badidiam di situ-situ haja, atau cukup haja sudah, mudahnya tuh dalam ilmu. Makanya pian lah, ujar ulama kita, tanda ilmu apa ngarannya tuh, ulama dunia lawan ulama akhirat, tanda kita itu tuh katuju lawan akhirat, yaitu membaca kitab karangan Imam Ghazali. Bila kita nih katuju membaca-baca kitab karangan Imam Ghazali, tuh tanda ilmu kita tuh ilmu akhirat tuh. Karena Imam Ghazali ini malarang banar dunia tuh banyaman-nyaman. Imam Ghazali mencela banar nang talalu banar lawan dunia tuh. Pejabat, dah usah kan sih ya. Bejualan pang jauh-jauh, udah di situ-situ aja. Nah, mudah kaya itu tuh kan, karena kalau kita nang, ayu ja ikam, kejar dunia setinggi langit, cita-cita kejar sampai ke mana aja aja. Itu dunia sudah terlalu itu. Nah, Imam Ghazali malarang banar itu. Jadi tanda urang itu ulama dunia, tanda kita ilmu kita ilmu akhirat kah ilmu dunia kah? Senang kita lawan keterangan-keterangan nang disampaikan oleh kitab-kitab Imam Ghazali. Termasuk kitab kita ini adalah Syekh Abdul Samad Al-Palimbani, banyak sidin mengambil, bahkan ini tarjamahan daripada kitab Imam Ghazali, kitab Ihya, itu ringkasan Ihya nih. Nah, jadi disariki sidin kita, kecuali bahaji ha ikam jar sidin, kecuali baumrah ha, kecuali perang fisabilillah. Amun urusan nang lain pada itu tuh, nah ada-ada haja gin. Nah, bahasa Banjarnya kaya itu tuh. Cukup haja kalau sudah di sini rumah ada, ya kalau kakanakan gasan bayar sekolah ada haja, sudah nang handak labih haja. Handak mengganti motor haja tuh nah. Asa anu aja, kadang keluar jua surang begawi hanyar tatukar Avanza aja nah. Am ngini-ngini haja ngini yang ditunggang ja misalnya tuh, lalu kita bacari jauh misalnya, dapat haja jua. Cuma dalam ilmu kita itu sudah dianggap tamak, terlalu berlebih-lebihan. Nah, tuh. Wa fil khabari syarrul biqa'il aswaqu wa syarru ahliha awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja. Artinya tersebut di dalam hadis bahwa tempat yang lebih jahat itu yaitu segala pekan, pasar jar sidin. Nah, dan yang terlebih jahat ahlinya itu, nang paling jahat nang urang memasar ni pang napa pulang nih, yaitu orang yang dahulu masuk ka pakan. Nang nomor satu tarus deh, nang memulai. Dan orang yang kemudian, nang panudian keluar daripada pakan itu. Jadi jar Nabi kita, paling jahat tempat itu adalah pasar. Paling jahat ahli pasar itu nang pamulaan masuk, panudian bulik. Nah. Bah iya am nih jar, maka seorang tadi dulu tarus nih, panudian ha pulangnya nah. Berarti kita napa ngarannya tuh, amun kita sudah tahu ilmunya, nang hakunkah dianggap ujar Nabi kita paling jahat? Dah hakun kita, amun kaya itu kita sadang-sadang itu. Nah, lihati dulu pasar, ada kada urangnya sudah. Sudah mulai urang bukaan, hanyar seorang datang lah. Bila sudah urang nang jam berapa nih tutup nih, misalnya jam 10, ya kita jam 8, jam 9 tuh. Dah ulun bedahulu lah. Eh, masih banyak lagi nih anu nih, banyak rami masih. Ayo ulun bedahulu itu. Napa yuk? Ilmu mamadahakan panudian keluar itu termasuk urang jahat. Urang jahat. Aku nak itu disambat jahat. Nah, siapa nang manyambat jahat nih ya? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ilmu kita tahan. Jadi mun kita mangaji ini pian, lalu ada nur, nur tu kita cahaya. Nah, oh ini bujur jua nih, sadang ai lagi sudah. Kada lagi tuh sudah 15 tahun sudah penghuni pasar aja kita, pamulaan masuk, panudian keluar. Imbah kita mengaji kitab nang Sairus Salikin nang kaya ini nih. Sadang aja pang aku sudah, sadang-sadang aja sudah, rumah tauntung jua sudah, kakanakan ganalan jua sudah, udah kita sadang-sadang aja supaya jangan dianggap tamak dalam mencari rezeki. Amun kita lagi anum ya Allah, rumah belum tuntung, kareditan banyak lagi, tuh bedahulu tarus tuh gitu tuh. Ayu ha, tapi kalau sudah kita sudah nang tuhaan, sudah misalnya sadang lagi, banyak di mana ya, banyak di majelis, banyak di masjid, banyak di pengajian itu aja lagi sudah. Maraha urang begawi lagi sudah, seorang tuhuk jua sudah, nah kaya itu tuh. Nah, itu. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa tamamu hadzal ihtirazi ay yuraqiba waqta kifayatihi, fa iza hasala kifayata waqtihi insarafa washtaghala bi tijaratil akhirah. Hakaza kana salihus salafi faqad kana minhum man iza rabaha daniqan insarafa qana'atan bihi. Nih jar Imam Ghazali, makanya ulun ilmu akhirat bujur nih nang kita kaji nih pian. Dunianya ada cuma sedikit. Sekadar haja kita nih, bukan kita meninggalkan dunia, mati ngarannya. Cuma Imam Ghazali memadahi, ayuha ambil dunia cuma sakadarnya aja, sakadar cukup hidup. Ini nah buktinya nah. Dan kesempurnaan memeliharakan oleh orang yang berniaga akan agamanya itu. Amun kita nih jar sidin bujur-bujur begawi itu niat gasan agama. Kayapa kesempurnaannya tah? Bahwa manilik ia, memandang ia akan waktu, nah, tahu di waktu, dan memadai daripada labanya itu. Memadai itu jar kita asal ada haja, asal ada behujung. Yang penting aku hari ini begawi, kada tatinggal sembahyang, kada tatinggal pengajian, misalnya itu. Maka apabila hasil, jar sidin, daripada laba yang memadai akan belanjanya pada waktu itu, cukup haja hari ini gasan nukar baras misalnya tu lah, keperluan kita nih, maka yaitu pulanglah ia daripada, pulanglah ia ke rumahnya nah. Udah cukup aja sudah. Jaka maunjun tu lah misalnya, maaf nang paunjunan yang pulang ya lah nah. Maunjun dapat misalnya sakikilo ya kalo han misalnya nih. Bulik lagi sudah. Bah, napa maka saja mah pian bulik langsung. Cukup sudah itu. Tu pang iwak nah ada nang di sungai tu pabila tu maambil tu, isuk pulang. Nah, tu modalnya tu han. Ni dasar ilmu akhirat ni bujur kita. Maumpati ja kita nang ini pian selamat am sudah. Napa jar sidin? Bila sudah merasa cukup, sudah pulanglah ke rumahnya. Dan hendaklah ia masyghul dengan berniaga akhirat. Nah, berjualan pulang kita. Berjualan apa nih? Gasan akhirat pulang. Dunia sudah, yaitu berbuat ibadah daripada zikir dan aurat, wirid-wirid, jar sidin. Tuntung sudah, begawi sudah, mandi sudah, pengajian nih lagi sudah. Yang malam Senin nih han, basasapidaan sudah ya kalo. Awak sehat sudah han, ngabulakan hajat urang sudah misalnya, karena malam ini pengajian ja nah santai, isuk pulang begawi pulang. Ya kada tiap hari jua kita pengajian kita. Cuman ni bulan-bulan gini alhamdulillah pang kita tamu-tamu para habaib ya lah ada han. Luar biasa tu masjid kita ni meningkat terus gitu ja sudah. Ini ada kamera pulang berapa buting nih, hati-hati nih maling-maling lah, macam-macam. Nah, ada pantauan CCTV. Nah, alhamdulillah tuh. Ya, nah. Jadi sudah tuntung begawi dunia, gawian bulik, kadang-kadang kita tuh ya handak menambah lagi, padahal sudah ya cukup ai sudah. Mbah bulik basilih baju pulang, tulak pulang. Padahal dapat duit sudah tadi itu sudah. Misalnya tahan, nah, pabila kita handak tulak pengajian tu nah, pabila handak sampurna kita sembahyang nang zuhur, anu, maghrib, isya, handak jaka kita tu mun sudah tuha tu jakanya teh, jakanya teh. Kadada gawian jua tu, mulai imbah maghrib sampai isya tu nah, sambahyang tasbih, sambahyang hajat, sambahyang hadiah. Nah, yang itu ja lagi sudah, kada lagi maghrib ni kada lagi, padahal gawian tu kita nih han. Cuma yang ngaran nang ngaran dunia nih maikat banar di hati. Nah, tumat ja apa nih masjid yang lawas-lawas lah ja, ih ja. Nah, bulik pulang tu kita tu. Padahal sudah cukup dunia kita tu sudah tu. Demikianlah jar sidin. Ada orang yang saleh-saleh dahulu, kaitulah orang-orang saleh bahari itu. Tuntung bajualan asa cukup bulik. Maka adalah setengah daripada mereka itu seorang yang apabila dapat laba 1 danik, niscaya berpaling daripada pekan dan kembali ia ke rumahnya karena memadai ia dengan dia. Dan danik itu yaitu ibarat daripada seperenam dirham atau seperenam dinar. Ya, pokoknya bahasa kitanya tuh kawa menukar nang hari itu tuh han. Kawa menukar nang keperluan kita baras misalnya. Dah cukup ai. Kada terlalu nang, kada sampai nang hibak kantong tuh beulihan tuh misalnya tuh. Nah, jadi modalnya tuh han. Jadi kada lagi sudah nama mamikirakan macam-macam, sudah cukup haja, isuk pulang. Nih, ini urang salafus saleh bahari kaya itu. Nah, mudahan kita kawa maamalakan ya kalo sudah lah. Nah, mudahan ya, ilmunya sudah dapat, sudah maamalakan aja lagi tuh. Kada wahini tapi biar ngaran ilmu inya menuntut supaya diamalakan, ada tuh, ada aja tuh kena kita tuh tagawi. Amunnya kadada beilmu, pian kadada nang digawi, kada tahu ai. Tapi bila kita ada ilmu, ada kena tuh. Ujar ilmu, sadang sudah pian Pak Haji, sadang sudah pian Bu Haji. Nah, lalu tuh kita lalu bau pina rajin ka masigit, bahari memang di pasar aja tarus. Nah, tuh sadang tuh berarti ilmu tuh membisiki. Karena al ilmu itu inya apa ya, menarangi tadi tuh lawan hati kita. Dan lagi kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wa qad kana fihim man yansarifu ba'da zuhri, wa minhum man yansarifu ba'dal asri, wa minhum man lam ya'mal fil asbu' illa yauman aw yaumaini, wa kanu yaktafuna bihi." Imam Ghazali ini mengisahakan sidin jalan-jalan orang-orang saleh nang mamasar ni kaya apa. Bukan orang saleh itu barataan di masjid aja. Ada jua nang babisnis nih. Cuma bisnis mereka itu kaya apa? Jadi ujar Imam Ghazali, dan sesungguhnya telah ada di dalam mereka itu seseorang yang kembali daripada pakan itu, kemudian daripada zuhur. Ada nang mamasar jua nih, pasar jua, keperluan ya lah. Kita nang ngaran ada anak, ada bini tuh, ke kantor jua nih begawi, PNS misalnya, polisi, tentara, macam-macam ai. Cuma ada nang buliknya tuh imbah zuhur bulik sudah. Nah, berarti mulai jam 8 begawi sampai zuhur misalnya. Urang bank dah bezuhur di kantor misalnya, jam 2 sudah di rumah sudah. Nah. Dan setengah daripada mereka itu seseorang yang kembali daripada pakan, kemudian daripada asar. Nah, ada jua nang bulik imbah asar. Iyalah, siang nih han. Menghabisakan gawian jar, pabila imbah asar bulik aja. Iya jua tuh, bagus aja jua. Nah. Dan setengah daripada mereka itu seseorang yang tiada beramal di dalam 7 hari, kada bagawi di dalam 7 hari, melainkan sehari atau 2 hari, padahal memadai mereka itu dengan dia. Artinya, amun aku nih bagawi 2 hari, kawa haja gasan samingguan. Amun aku ada nang bagawi sehari haja, cuma cukup ungkus samingguan. Jadi turun ke pasar tuh, anu, jaka kita tuh lah, misalnya pasar apa kita di sini, kita tiap hari pang pasar di Banjar nih leh. Amun kaya kita di Hulu Sungai itu kaya tiap pasar Salasa aja, pasar Arba aja. Ada nang hari Salasa aja ada, hari Arbanya kada ada datang sidin. Aku di sini cukup ai, saminggu sakali gin bajualan, kawa haja hidup. Nah, ada nang kaya itu. Ada nang 2 hari, Salasa Aruba mamasar, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin kada di pasar lagi tuh sudah. Ada nang kaya itu jua. Ada jua nang tiap hari, cuma imbah zuhur bulik. Ada jua nang tiap hari, cuma imbah asar udah. Jadi imbah asar nih mandi sudah, ya Allah, nah, sungsung ai ka masigit lagi. Napa handak dibaca lagi pian? Nah, sampai isya pengajian. Maka kita nih pengajian tuh banyak imbah maghrib misalnya nih, di mana-mana banyak imbah maghrib. Maumpati kawa barataan. Tapi amun kita nang saban hari ke pasar, imbah itu buliknya pulang sampai jam 10 tuh pang sudah taliung tarus, subuh pulang jam 10 hanyar bangun han. Kuliah subuh jar Habib jar, kada tahu di Habib ai, kada tahu Habib siapa yo leh jar. Saurang guring masih atau mangantuk mata nah. Nah, itu pang sudah. Nah, jadi itulah Imam Syafi'i, Imam Ghazali mamadahakan mun kita nih lah sebagai seorang nang bebisnis, nang katuju mamasar, nang bagawi macam-macam nih, amun handak manuruti urang-urang saleh bahari itu ya kaya ini pang sudah. Kaya ini pang sudah. Nah, artinya gawian-gawian mereka itu tuh sakadar haja tuh. Habis. Kemudian, dan nang kaanam pulang, bahwa jar sidin, kita bakitab pang, ya Allah, jadi membaca terus. Ini kada mau taliung kita nih. Jadi nang mana nang tatinggal malam ini, tatinggal ai sudah. Kada tahu anunya, nang kaanam napa aja. Udah minggu tadi ento, tinggal turun pang. Tiwas kada temakan nang ini samuanya nih, samuanya nih pian dasar bujur-bujur mutiara, jakala istilah urang banyalam di laut tuh. Ini kada lagi sudah nih, dasar bujur dalam dah kita dah. Juz 1 ibadah luar nih, masalah pembersihan-pembersihan urang bagawi kaya apa sudah. Dapat intan-intannya sudah, jar urang banyalam tuh tatamu intannya sudah tuh dah. Bah, 5 tahunan mangaji kalau sudah kita, Sairus Hidayat Salikin sudah. Sairus Salikin juz 1 tuh ibadah. Nah, ini pulang masalah nang penyempurnaan-penyempurnaan tuh. Bahwa jangan mengkhususkan oleh orang yang berniaga akan menjauhkan diri daripada yang diharamkan jua. Tetapi lebih lagi daripada itu, yaitu menjauhi akan sekalian tempat yang syubhat, yang syak akan halalnya dan haramnya. Jadi nang kita nang babisnis nih, nang bubuhan pian-pian nang bajualan, babisnis lah, berniaga lah, intinya mencari duit nih. Aku ja mun nang haram kada ja. Mun nang syubhat pang, barang ai sadikit-dikit kada apa-apa ja kalau lagi. Nah, jadi jar sidin jangan kita mengkhususkan Pokoknya mun haram kada. Tapi itu bagus, itu sudah bagus sudah. Amun kawa lebih lagi, napa ya? Nang subhat jangan jua, nang kada pasti tuh. Ya lah, nang ulihan-ulihan nang kada pasti nih, bebisnis lawan maling misalnya kan, halal kah haram kada tahu kita. Bebisnis lawan bubuhan urang-urang nang ahli maksiat, nah bejual napa kah, ha duitnya halal haja, cuma gawiannya nih subhat misalnya nih. Nah, contoh nang subhat napa ya? Ya, tukang antar barang ya lah. Nah, tukang antar barang nang arak, minum-minuman, tukang jaga kafe karaoke, itu subhat. Kada kawa disambat haram, kada kawa kan yang begawinya. Cuma gawiannya nang ini, paling kada masuk silahkan ja, silahkan ja. Nah, seorang badiam di higa lawang, badiam nih. Orang maka di situ berhubungan nah, macam-macam ya lah. Itu subhat lah paling kada gawiannya tuh. Atau kita tukang antar sabu-sabu misalnya, nah subhat jua itu tuh. Nah, napa lagi? Banyak ai menyiwaakan rumah gasan bubuhan jablay. Nah, subhat jua nih itu tuh duitnya tuh, usahanya tuh. Ya kan? Nah, amun pendapat nang kuat, bilanya haram, haram ai sudah. Tapi ya kita padahkan nang kaya itu tuh gawiannya subhat. Nah, subhatnya mancari rajaki kada di anu lagi, kaya apa yu lih, begawian aja, mau kada mau begawi di situ ai nah jar. Cuma subhat duitnya tuh nah, duitnya tuh subhat, ulihan-ulihan nang kada bagus tadi nih. Mun begawinya halal aja begawi tadi tuh. Nya kada menggawi itu, cuma inya umpat menjagaakan. Misalnya tuh, misal aja pang nih lah, jangan nang marasa-rasa pian. Ini misal aja tuh. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, jar sidin, mun bukan hanya nang haram haja kita jauhi, tapi nang subhat-subhat pun. Nah, apalagi nang subhat tuh ya, gawian nang kada kawa sembahyang, subhat jua itu. Begawi ulun, siapa nih, begawi jam berapa ikam? Mulai pagi, shiftnya nih sampai 7 jam. Pokoknya habis takana shift hari Jumat kada kawa sembahyang jar ulun jar. Takana jaga, takana misalnya, takana turun pas hari raya, jadwalnya hari raya, kada kawa sembahyang hari raya. Mau kada mau tuh pang, begawi lawan Cina, begawi lawan buhan orang-orang nang Amerika, ya lah, kada kawa, kada turun kita nih. Urang Jumatan, bos, izin sembahyang Jumat. Belum selesai tugas ikam jar sidin. Itu subhat itu tuh. Mun kawa jar Imam Ghazali, jangan begawi itu kita. Sebulanan kada tarawih, sebulanan han. Hari raya kada kawa takana, minggu hari raya tahun tadi kawa aja, hari ini kada kawa takana begawi sorang aja. Nah, kaya itu tuh subhat ngarannya tuh. Subhat. Nah, subhat tuh artinya antara haram lawan halal. Nah, nyaman begawi sorang jua pang nah. Ini nih umpat sorang, misalnya jakanya tuh kada kawa mun umpat urang han. Ujar Imam Ghazali pulang. Hanya Imam Ghazali ini pian disebut napa yang ngaran Hujjatul Islam, dalilnya urang Islam sidin nih. Jakanya tuh lah, ujar sebagian ulama, ujar nang Syekh Abdul Wahab Sya'rani kah, seandainya kitab-kitab lain tuh kadada, kitab Imam Ghazali haja ada, ini sudah menyelamatakan jar sidin. Seandainya kitab-kitab nang lain ulama-ulama tuh dibuang barataan, aku cukup berpegang kepada kitab Imam Ghazali, aku yakin jar sidin menyelamatakan. Nah, Imam Ghazali nih han, nih di antaranya nih sidin. Ini ketua urang sufi sidin nih. Wa innamal wajibu ayyanzura tajiru ila man yu'amiluhu, fa kullu mansubin ila zulmin au khiyanatin au sariqatin au riban fala yu'amiluhu, wa kadzal ajnadu waz zalamatu la yu'amiluhum albattata. Wa la yu'amilu ashabahum wa a'wanahum li'annahu mu'inun bidzalika ala zulmi. Dan hanya saja wajib bahwa menilik, memandang, melihat-lihat oleh orang yang berniaga nih, itu kepada orang yang berjual dan beli akan dia itu. Jadi jar sidin, kita lilihati ai kawan bisnis nih kaya apa inya. Kita lihati urang nang bajual beli nih, nang manjuali kita, nang manukari barang kita, jar sidin. Maka tiap-tiap seseorang yang dibangsakan kepada orang yang zalim, kita ni bakawan, babisnis lawan orang zalim, atau orang yang khianat, atau orang yang mencuri, babisnis lawan maling. Napa jurang panadah kah? Nah, menukari barang-barang curian, atau orang yang mengamalkan riba, atau berhubungan lawan orang nang babisnis riba. Nah, tabuat jua nih. Maapa ini terus lah. Maka ya itu, yang ini ilmu berataan kada kawa diliung-liung, di tulisannya ada. Maka ya itu jangan berjual dan beli dengan dia. Nah, jadi tuh kita kan berjauh daripada yang haram, apalagi nang subhat. Termasuk di sidin bubuhan nang disambat sidin tadi, mun kawa kita jangan berbisnis lawan bubuhannya tadi, sidin. Dan demikian lagi segala askar, tantara-tantara. Askar ni bahari lah, askar ni bahari lo nang zalim kalo, nang bubuhan nang pukuli macam-macam. Misalnya nang, ya apa ngarannya tuh, sakahandaknya tuh. Amun wahini kan kita kada lagi pang kira-kira askar wahini nih, tantara kita nih, tantara kita Indonesia jua. Mun bahari itu kan tantara kita nih bubuhan urang lain nang jadi tentaranya. Kita dikuasai urang, jadi sedikit urang bila ada rakyat pukuli macam-macam. Nah, zalim ngarannya. Bahkan ada Imam Abu Yazid Al-Bustami kah siapa kah lah, ulun kada ingat tuh ngaran, terpenjara sidin nih, dipenjara oleh nang bubuhan tentara, dipitnah napa kah sedikit penjara, sedikit penjara. Imbah dipenjara, lalu nang ading nih maantari makanan, maantari makanan ke penjara nih. Imbah maantari, ujar penjara nih, kada boleh masuk, cilai pian, pian di sini aja, makanannya sini. Ulun ngirimakan ke dalam. Nih, ading pian bakirim. Buang sidin makanan tadi itu. Jadi mendangar habar, anu bu ai, kaka pian di penjara kada hakun makan, tersinggung. Napa garang makananku, jar sidin, tahu ai ikam, aku ni kaka ikam kalo, aku ni ading ikam kalo maantari. Ujar nang di dalam penjara tadi tu, ikam bakirim lawan petugas ngintu tu nah. Jaka ikam langsung maantari, ku makan ai. Karena tangan tapindah tangan haja. Karena di penjara ni bahari dabuk, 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 pukuli. Nah, kisah anu ading pian ngirimi, dah hakun. Karena singgah di tangan urang zalim. Tu urang bahari tu waraknya. Amun wahini kira-kira kada lagi pang nang buhan polisi-polisi tantara tu kaitu ya kalo leh. Nah, ini nang bahari tu han. Jadi babisnis lawan buhannya itu tu termasuk zalim jua. Nah, dan segala orang yang zalim, maka jangan sekali-kali berjual dan beli dengan mereka. Jangan dilayani, jar sidin. Kaya apa kita lihat kita. Ini kisah bahari aja pun nah. Dan jangan berjual beli dengan segala sahabat mereka itu, termasuk kakawanannya gin jangan dilayani jua. Apik banar sidin lah Imam Ghazali nih, mahatiakan banar lawan gawian supaya jangan sampai kita itu terjerumus kepada yang haram nih. Dan segala orang yang menolong mereka itu, karena apa alasan? Bahwa adalah dengan yang demikian itu menolong atas berbuat zalim, maka itu haram. Menolongi sidin, menjuali sidin, kemudian babisnis lawan inya tadi itu sama menolongi bisnisnya. Sedangkan bisnisnya kita tahu inya ni urang kada bagus. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, jangan. Nah, itu. Itu kan. Amun kita masih lawan sidin ni pian luar biasa leh. Cuma ngalih pang leh han. Ngalih pang amun urang nang tahu di bisnis nang bajualan lawan Cina, lawan bubuhan nang urang-urang nang kada kawa ai. Ulun guru aja kawan bisnis tu buhan urang sabalah barataan jar. Nah, ini kada kawa kita han itu ya lah. Itu, tapi nya apa ngarannya nih? Maling kah? Lain pang jar. Misalnya tuh ya lah. Nah, jadi mun hati-hati banar kaya ini. Cuma ya tadi tu pang, yang penting kadada zalimnya, kadada khianatnya, kadada urusan-urusan nang pacangan apa ngarannya tuh manyakiti urang tuh. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa qad jaa fil khabari, man da'a li zalimin bil baqa'i faqad ahabba an ya'siyallaha fi ardihi. Ujar Imam Ghazali pulang nih. Dan sesungguhnya telah datang di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa hadisnya? Barang siapa mendoakan bagi orang yang zalim dengan dikekalkan, maka sungguhnya kasih ia bahwasanya seorang berbuat maksiat akan Allah Ta'ala di dalam buminya. Pahamlah benar. Bila kita nih mandoakan orang zalim mudahan panjang umur, itu sama kita katuju maksiat, maksiat di muka bumi ini jalan tarus. Mudahan ai bubuhan nang anu tu jar pambatua, bubuhan nang tu nang anu itu jar, bubuhan nang maksiat-maksiat tu jar panjang umurnya jar misalnya. Itu sama mamasuk tu sama jar sidin katuju lawan maksiat jalan tarus. Jadi kaya apa? Mudahan matian kah? Nah, jadi intinya nah itu tuh napa ngarannya didoakan mudahan bataubat haja, jangan didoakan panjang umur. Bila kita mendoakan panjang umur itu ujar hadis nih lah, jar Imam Ghazali ada hadisnya, siapa yang berdoa lawan orang zalim, kita nih tahu nih orang nih mengorupsi nih, mudahan panjang umur pian, mudahan pian anu itu jangan, doakan mudahan sadar aja, mudahan bertobat, nah mudahan selamat aja sudah. Amun didoakan panjang umur kada boleh kita mana orang maksiat tuh, kenapa ya mama sama ai mamadahakan, ayo ja bagus ai rame lagi di sini, banyak buhan maling, banyak tentara, nah itu lah. Nah, kita habisakan tanggung. Dan ketujuh, nah, seyogianya bersungguh-sungguh bagi orang yang berniaga itu bahwa menilik akan amalnya daripada berjual dan beli itu hingga jangan berlaku di dalamnya itu melainkan sesuatu yang muwafaqah dengan syariat. Jadi jar sidin mun handak salamat, mun handak bujur-bujur kita babisnis untuk agama nih, jadi dilihat jangan sampai bisnis kita itu kada sesuai lawan syariat, kada sesuai lawan agama. Nah, sudah kita pelajari sudah yang lah. Yang penting cair, yang penting ini aja. Mana jangan dipikirakan hukumnya, jangan itu lain kan. Sakira-kira malapaskan ia bagi dirinya itu di dalam akhirat daripada kasusahan hisab. Supaya kita di akhirat nyaman gitu aja sudah. Dunia nyaman, di akhirat kena jangan talalu dihisab kan. Napa ujar Sayyidina Ali, al halalu ad-dunya al halalu hisabun wa haramuhu azabun. Halalnya dihisab, haramnya disiksa. Jadi kita makan nang orang nang baduit lawan kada baduit itu kita talain tuh. Panggilannya panggilan. Talain, tapi ini banyaknya, inya bagus bajualan dasar bujur. Nah, mulai daripada hartanya, daripada ininya macam-macam sampai duitnya nah dasar tabukti gasan agama. Nah, batinggi surganya, tadudi pang dipanggil, tapi masuknya anu jaka di bandara tuh jalan apa tuh? VIP. Nah, ada nang kada bisi apa-apa nih, net net net, napa bisi mobil kah? Kadada, bisi kada. Napa nah, berarti catatannya bah, jadi aja malaikat nya seumuran menyewa aja rumah aja. Ampang di halamannya nang kadada apa-apa tuh ja. Dah masuk ja. Basurganya ada surganya jua tuh. Tapi ini talambat dipanggil nih, talambat pang. Cuma nah jawaban ada tarus. Si harta nang ini manggani manjawab, aku gasan lang masjid, aku gasan ini, aku nah, banyak nama saksi-saksi. Saksi-saksi ini banyak banar. Akhirnya dah pian jalan sebelah sana. Nah, ditunggui oleh Nabi Sulaiman jana memimpin bubuhan orang-orang sugih nang untuk agama tu Nabi Sulaiman kena talambat pang, cuma wadahnya lain. Nah, wadahnya lain, jaka urang tu lah kada bisi TV, TV 14 sidin bisi 21 ya kala. Nah, itu tapi ya itu pang tadi. Nah, harus nah hakaza wa hakaza, nah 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 kaya itu. Amun hibak aja nah. Besuan buah duit di jalanan. Nah, misalnya tuh sakit jua sidin ni jar. Kita tuh lah bila urang tuh bakisah-kisah sugih macam, tapi kada suah jua macam-macam, dusa bakisah aja lah. Kada babukti jua. Nah, jadi napa ngarannya mun ada buktinya gasan agama. Mun kita di masjid ni alhamdulillah kita aja sudah lah hati berataan semuanya. Mun bahari-bahari kita sakit banar lih handak maundang Habib kan bakalahi wan panitia dahulu. Handak maundang guru kan. Siapa yang maundang itu duitnya jar. Nah, bingung kita nih kaya apa aja kita. Mun wahini kada lagi sudah. Ayo ja. Nah, dah batiga gan dudukan sambil minuman sambil rokokan aja jadi acara kita sudah. Nah, itu barakah orang sugih itu ngarannya mudahan. Nah, ini nang cocok didoakan mudahan panjang umur ya Allah dan sehat barataan nang katuju lawan ini untuk agama. Nah, itu dasar bujur kaya gitu. Nah. Terus dikit lagi. Ya lah, amun nang pina napa malar jua kan usah didoakan panjang umur. Wah, ini ya lo itu nah yang didoakan itu tuh. Doakan mudahan ke masjid aja tuh. Nah, mana tadi? Lagi lah karena dihisab tadi itulah. Karena lagi akan dihisab di dalam akhirat itu atas sekalian yang berlaku daripada amalnya berjual dan beli itu. Jika tiada bersungguh-sungguh memeliharakan daripada hak manusia istimewa pula jika tiada memeliharakan daripada haramnya dan syubhatnya. Amun kada hati-hati jar sidin babisnis lawan manusia nih, apalagi kada tahu diharam halal sudah, parayam sudah. Nah, paling kada kita tuh amun nyata-nyata haram tuh jangan itu, paling kada kaya itu barang dahulu. Amunnya kawa jar sidin nang syubhatnya kaya itu jua, paling kada kita jangan sampai nang haram. Dan kata Imamul Ghazali, "Fa in iqtasara 'alal 'adli kana minas salihin, wa in adhafa ilaihil ihsana kana minal muqarrabin, wa in ra'a ma'a dzalika wadhaifad din kama dzakarna fil babil khamis kana minas siddiqin." Maka jika menyimpankan, menghinggakan oleh orang yang berniaga itu berbuat adil di dalam berjual dan beli, serta memeliharakan daripada berbuat zalim, serta yang tersebut seperti yang tersebut di dalam pasal yang ketiga sudah kita baca. Nah, jangan apa ngarannya, duit palsu semalam, jangan menyimpan barang nang waktu larang lah, macam-macam tuh. Nah, itu berarti orang tuh saleh sudah. Dia termasuk daripada orang yang salihin. Artinya mun kita nih bujur-bujur bajualan, ya bajualan nang sabanarnya tuh, bajualan sajujurnya haja, nang bujur dipadahkan bujur, nang asli padahkan asli, nang palsu padahkan palsu misalnya, itu sudah bagus bajualan nang kaya itu sudah. Dan jika menghimpunkan ia kepadanya, itu akan berbuat kebajikan seperti yang tersebut dalam pasal yang keempat, kawa pulang nang nama nang sakit semalam kan dimurahi, yang kalau ayu ja kada papa ya duitnya marah isuk yan. Kawa inya nang kaya itu, bertambah pulang kebaikannya, ihsannya banyak. Nah, itu jar sidin minal muqarrabin, itu termasuk orang nang muqarrab, orang nang tinggi daripada napa ngarannya, daripada orang nang apa tadi, orang saleh. Muqarrabin ini tertinggi derajatnya sudah. Kita nih babisnis bujur, tambah pulang nah. Ayu ja, anu kada kawa bayar, anu apa aja, ayu ja mah kena kada apa jua aja. Ayu kada kawa bayar marah dulu ja. Nah, kaya itu tuh misalnya, itu luar biasa tuh. Dan jika ia memeliharakan serta yang demikian itu akan perbuatan agama daripada beribadah, kawa pulang beribadah, zikirnya jalan, wirid-wiridnya jalan, ka pasar bebacaan macam-macam, nang seperti nang jar Ihya Ulumuddin nih, yang fakir sebutkan pada pasal yang kelima pada bab ini, maka adalah ia daripada martabat orang yang siddiqin. Nang dasar bujur-bujur siddiq, dasar bujur-bujur orang nang jujur bajujualan macam-macam, itu jar sidin orang nang amalannya jalan, lawan orang baik, bajualan jujur pulang. Nah, itu luar biasa, itu tinggi makamnya itu sudah. Ya, mudah-mudahan kita termasuk nang di antara disambat sidin ini, dan mudah-mudahan ilmu kita babarakah, kemudian usaha kita diberkahi oleh Allah Ta'ala, barataan sehat, panjang umur, murah rezeki, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sambungannya kaina insyaallah minggu akan datang, al-babur rabi' fil halal wal haram. Ini masih masalah halal haram aja. Pokoknya kita bagus aja maumpati nang jar sidin ni lah. Nah, demi selamat kita dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amlana wa sallim jami'an fina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.